Үтүө күнүнэн күндү партнердар! Биһиги компаниябыт Саха сиригэр Global Trimмыт күн-түүн элбээн, саҥа партнердар киирэн улаатан иһэбит. Биһи бүгүн эһиэхэ саҥа партнердарга бу биһи компаниябыт кабинетыгар хайдах киирэргэ, Онтон бонуснай кошелекпутугар тахсыбыт пивиларбытын нэдиэлэ аайы хайдах выводи гынарбытын, кошелегу баттыырбытын, хамнаспытын таһаарарбытын көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Бүгүн биһиэхэ бу холобур хас биирдии киһиэхэ телефонугар личный кабинет диэн баар. Компаниябыт личный кабинета. Манна бу телефоммутугар сайтынан кабинеппытыгар киирэбит. Манна бу логин уонна пароль диэн баар. Хас биирдии саҥа киирбит партнер понедельник аайы барбыт контрактара среда, четверг заливкаҕа базаҕа киирэллэр. Бу базаҕа киирбиттэргэ саҥа логин тахсан кэлэр. Дьэ ол саҥа тахсыбыт бэйэҕит логингытын спонсордаргытыттан ылаҕыт. Уонна дьэ манна саҥа бэйэҕит личнэй логингытын суруйаҕыт. Ол кэнниттэн манна пароль суруйабыт. Парольбут барыбыт киэнэ биир, биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта уонна английскайдыы маленькай кюну баттаан бараммыт «Войти» диибит. Кабинеппытыгар киирдибит. Хас биирдии киһи кабинетыгар аата-суола таххан кэлэр, кошелега сурулла сылдьар. Аллараа түһэстэхпитинэ, маны биһиэхэ бонуснай кошелек диэн баар. Бу биһиги компаниябыт сэттэ премиялаах буоллаҕына, бу биһиэхэ нэдиэлэ аайы тахсар бинартан, командаттан тахсар биһиги премиябыт Team бонус диэммит уонна нэдиэлэ аайы пивита таххан кэлэр. Команданан үлэлиибит, командный үлэ. Дьэ онно манна биһиэхэ левая, правая диэн баар. Дьону көрөбүт. Левай веткабытыгар хас киһи бу пиви баарый, правай веткабытыгар хас пиви баарый. Уонна манна бонуснай кошелекка хас баскыһанньа аайы биһиги пивибытын баттыыбыт тахсыбыт буоллаҕына. Дьэ бу пивибытын хамнаска таһаарарбытыгар кошелекка киирэбит. Кошелек диэни баттыыбыт. Манна биһиэхэ кини Финансовай пароль көрдүүр. Финансовай пароль барыбыт киэнэ биир. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта уонна английскайдыы маленькай кью. Улахан кью, онтон маленькай кью. Бастаан улахан күйүөнү баттыыбыт, онтон маленькай күйүнү баттаан барабыт, войти диибит. Кини биһигини бу системаҕа киллэрдэ кабинеппыт кошелегар. Манна биһиэхэ дьэ көстөн кэлэр, биһиги бонуснайга, анаратан бонусный кошелекка баар пивибит бытаххан кэллэ. Бу пивины биһиги баттааммыт доступно диэҥҥэ аҕалыахтаахпыт. Тарбахпытынан бу пивибытын баттаатыбыт, доступно диэҥҥэ тахсан кэллэ. Дьэ оччоҕуна бу маннык тахсыбыт буоллаҕына, вывести монету диэни баттыыбыт, от күөҕэ полосканы. Бу киллэрдэ хамнаспыт таблицатыгар. Көрөргүт курдук манна PV баар уонна сумма к валюте диэн баар. Манна биһиги сумма PV диэҥҥэ киирэбит. Көрөҕүт да бу. Манна уже кини эрдэттэн 5.00 PV суруллан турар. Бу биһиэнэ буолбатах. Маны бары сотобут. Уонна бэйэҕит ол бонуснай кошелекка баар PV-гитин манна суруйабыт. Ким киэнэ, төһө PV баара бэйэҕитигэр тус-туһунан буолар. Мин бүгүн холобур 905 PV-лаахпын. 905 PV-бин суруйдум. Дьэ уонна бу манна сумма к валюте биһи хаччыбытынан төһө буоларын билээрибин тарбахпынан баттаатым. Оччоҕуна манна тахсан кэллэ. Маннык баттыыбын. Бу таххан кэллэ. Бу эти 905 пивибит биһинэ 39 9 мөһөх буолан таҕыста. Дьэ оччоҕуна биһи бу пивибытын в рублях көрөбүт, төһө буолбутун билэбит, төһө харчы буолбутун уонна манна аллараа киирэммит вывести диибит. Маны баттыыбыт. Оччоҕуна биһиги бу ведомоска манна баар пивибит рублях буолан биһиэхэ ведомоска барда. По нулям барда. Көрөҕүт маннык от күөҕэ тахсар. По нулям барда. Уже кини манна бонуснайга ноль буолааллы. От уже хамнаспыт ведомоска барда. Бу баран биһиэхэ бу хамнаспыт понедельник аайы ведомость буолан кэлэр. Ону биһиги вторник аайы киирэммит. куораттан, офистан налично ылабыт, илии баттааммыт. Ыраах улуустарга олорор партнердарбытыгар биһиги спонсордар көмөлөһөбүт, биһиги расписканан кинилэр хамнастарын ылабыт уонна кинилэргэ карталарыгар быраҕаммыт эппиккэ дылы хамнастарын кинилэр через карту тутуохтарын сөп. Ото куоракка баар партнердарбыт да, чугас улуустарга баар партнердар бэйэлэрэ кэлэннэр офистан хамнастарын ылаллар. Онтон биһи эппиккэ дылы Бу саҥаттан саҥа партнердарбыт киирэннэр, маннык үөрэнэннэр, кабинеттарыгар киирэн үөрэннэхтэринэ, бэйэлэрин бу именно кабинекка киирэннэр, хайдах кинилэр бу кабинекка төһө партнердаахтарын, бу кабинет иһигэр баар сонуннары, ну, компания сонуннарын барытын, онуттан бу манна хас киһи киирбитин, лично төһө хас киһини бэйэлэрэ ыҥырбыттарын, иннээбиттэрин барытын манна кинилэр көрөн олороллор. Ол иһин бу манна биһиэхэ бу кабинеппытыгар манан аллараа киирдэххитинэ Бу манна кошелекпун көрдөрдүм да, онтон дьэ бу аллараа манна дьэ бу левай правай веткаҕа төһө киһи пиви киирбитэ барыта биһиэнэ тахсан кэлэр. Манна дьэ биһи бу аллараа түһэммит, манна бу манна бу дьэ лично хас киһини ыҥырбыппыт барыта тахсан кэлэр. Манна кабинеппытыгар туох баар боппуруоска эппиэттэр барыта бааллар. Подробнее диэни баттыыбыт. Уонна баттааммыт дьэ манна лично биһи бу компанияҕа кэлэммит хас киһини ыҥырдыбытый? Уопсайа бу структурабытыгар төһө киһи баарый? Бу биһиги дьоннорбут аллараа глубинаҕа дьоннорбут түспүт бу атын партнердартан түспүт дьоннорбут барыта биһиэхэ ааҕылла сылдьаллар. Хас клиент баарый, хас партнер баарый, хас виз вип партнер ханнык пакетынан киирбиттэрэ барыта хас киһи киирбитэ барыта сурулла сылдьар. Уонна манан саамай интэриэһинэй диэн маны дьэ биһи структурабытын, командабытын барытын көрө олоробут. Правая Уонна левая диэн арахсар икки веткалаахпыт. Дьэ уонна манан көрөммүт дьэ бу биһи дальше, дальше, дальше ким кэнниттэн ким киирбитий, ким кэнниттэн киир киирбитий, кэнники контракт оҥорор буоллахпытына бу киһибитин левайга угабыт дуу, правайга угабыт дуу, контракка планкаҕа барыта суруллан турар. Главное биһиги чуоккайдык, эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаммыт. Саҥа киирбит партнердарбытын барытын Сөпкө, сыыһата суох толоруохпутун наада. Туох баар контракт барыта понедельник аайы ол суруллубут планканан барар. Левая, правая сыыһа суруйбут буоллахпытына, оннук сөп баран хаалыан сөп. Ол иһин бары баһаалыста бу үлэ бу компания киирэн бизнестыы кэлбит партнердар эһиги ыҥырбыт дьонноргутун, контрактарын барытын бэрэбиэркэлиигит хайаан даҕаны барытын эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыаххытын наада. Барыгытыгар баҕарабын ситиһиини, онтон биһиги компаниябыт сайда, үүнэ турдун.